Nyob zoo nawb cov phooj ywg sawv daws, nyob zoo hnub tshiab os. Hnub no ces kuj yog hnub tsis zoo na yom. Tub sab rov qab muab peb cov yas nyiag tag li na. Xuj tas los no ces tub sab nyiag ces xav ntshe tub sab yuav tsis nyiag no na. Ces tso tso siab tiam sis xuj no ces nyiag huv tiag tiag. Xuj no ces nyiag du lug, yeej tsis seem li xuj no. Seem kiag qho me ntsis qho me ntsis nram no xwb ho. Cov uas nyob thaj tsam no ces dawj tag nrho. Mob siab heev lawm. Sim neej no ces tsis muaj yam dab tsi pauv tau li os. Tus tub sab no ces xyov yuav ua cas thiaj yuav ntes tau nws li na. Pom qab hais li. Kawg nws yeej muab tej no nyiag tag, thaj tsam no nyiag du lug li. Rau cov puag sab nram no, tej zaum cov sab nram no nws saib tsam muaj neeg tuaj ces nws tsis tau luag nyiag na. Cov nram no nws tsis nyiag. Tab sis cov nyob no ces nws muab nyiag tag. Ub, tej no nws muab dawb tas li os yawg. Ho sab nram koj tsis nyiag los? Wb cov los npaj no nws nyiag nws ntse thiab yog. Koj saib nws nyiag kiag ntawm ko los nyiag kiag rau thaj tsam no xwb, nrad nws tsis nyiag thiab na. Nram qab nws tsis nyiag thiab. Koj saib xub tas los mas tej no nws twb tsis nyiag os. Xub tas los ob tsob no twb tsis nyiag yom, nws nyiag kiag ntawm ko rau puag nram no, tab sis cas npaj no nram no ho tsis nyiag os. Tsis tau mus nyiag kiag puag nram qab yawg. Koj saib tej no ob tag ob tag tseem muab nyiag thiab na. Tej no ob tag ces muab nyiag tag ntawm ko yog peb tag nkaus. Tshuav ib tag kiag xwb os. Nram no tej zaum tsis nyiag. Nws ntse os yawg. Wb ces nws nyiag cov pom dawb vog no xwb ntag. Lawv mob siab dhau, sim neej no ces lawv ya rau tub sab txhua txhua zaus li ces yuav ua cas li, tsis pom qab hais li. Lawv cov koj ces lawv txuj doj doj pem lub pem kev pem ha. Loj pom lawv tuaj na. Npaj no ces kuj yog tub sab nyiag tsis tshua ntau na, tub sab nyiag tsawg lawm, tab sis lawv khuv khuv xim os, yus khwv khwv hlais yeej muab nyiag tag li yuav ua cas li os. Sim neej no ces rau rau siab hlais los tub sab yeej muab sau tag mus li. Twb tsis tau mus ncig nram qab, tsam nws ho mus xawb puag nram qab thiab. Tsis mus. Nqis thiab mas nplua tas npaum na. Pawv tej no ne. Hlais tub sab nkaus, lawv txom nyem dhau hlais rau lawv. Lawv ntsia yus muaj dhau lawm. Yog pawv qhov ko nej cov, tab sis nej cov tsis kheev pawv mas tsis pawv li nej cov. Qhov na wb qhov no lawv twb tsis tau luag los nyiag ntawm koj na. Yog kawg. Tab sis tus tub sab no mas nws yeej tsis tau luag tawm los nram no li os, nws yeej nyiag qhov no ces nws coj mus zais rau sab nram no no xwb. Neb puas tau hais lub pom lawm? Ua tuaj pom es khiav mus tsev xwb. Es cas tsis qhia peb no? Ua. Ua txuj pom ob lub ntawd thiab tiag. Tsis, thaum ntes tau tsis ua tiag kom tub sab nyoo ne, mas no tub sab ntse ces. Peb sim mus saib nram nrad, peb mus. Nws cov tsis pawv, pawv kiag ob peb lub, nyaj muaj peb plaub los lub nyob kiag ntawd. Hais ntawd, nej poj niam yog? Tsis mas, pas tas kuv twb nyuam qhuav pom tuaj sis xyov cas tsis pawv thiab. Ntsib tuaj tim no, twb ntsib kiag tom es phauj Tswb Mim lawm ne. Tab sis wb twb los nrog neb tham. Nws twb txog tod thiab. Ne. Tsis yog ces lawv tsis fooj peb. Thaum neb tuaj no ces twb nyob tod lawm. Nkawd mas nkawd tuaj txog tod. Peb sim mus hu saib no. Peb twb qhia tub sab ntse. Tub sab muab ya nyiag tag li na. Npaj no ces tub sab tseem nyiag heev tshaj xub tas los thiab. Nyiag kiag yam xub tas los na, pawv kiag raws ciam nkaus xwb na cov yees na. Cov yees no ces pawv txhua txhua xub ces raws ciam nkaus. Lub tej lub ko puv puv tseem pawv kiag thiab ntuj. Tha mab das mas yog nyiag kiag lub tsis puv ntawd yuav tsum nyiag kiag lub no thiab me. Yog tej cov no na twb tsis yog yus li na. Neb tuaj mas tus rau qhov mas nws tuaj rau nws qhov, tus nkaum mas nws tuaj nkaum nws os. Nej nram puas yog lauj pov? Yog kawg los? Nej twb tuaj kuaj na. No peb rov qab mus kuaj pub nram no saib puas pom na. Hlais ya rau tub sab nkaus ces xyov. Pab, neb puas pab? Pab peb sawv daws mus thiaj muaj plaub tsib tug lav tham lauj. Lawv cov no tsis nyiag na, yog tub sab nyiag tiag mas lawv cov no mas yeej tsum nyiag xwb xwb li thiab na. Cov no ces Yeej tsis pom qab yuav hais zaj twg. Ces peb yuav mus nrhiav puag nram no. Npaj no ces hiv yeem li na npaj no. Maiv hlawv tag twb tseg ib ntus no yom. No ces rov qab tuaj kuaj pub no cov hav nroj, seb puas pom tub sab nyiag dua. Xub tas los no ces ua tub sab dim ces maj no ces tub sab rov nyiag dua ces nrhiav tsis tau li. Tam no ces tub sab ntse, tub sab tsis coj los tso hauv qub. Npaj no tub sab ntse, tub sab tsis tso hauv qub. Neb tso qhov no, neb lawv nyiag na. Tso tus ntoo dam ntsis ntawd. Nyias tuaj nyias neb tuaj rau qaub tas neb mus neb tsev xwm xwm, yog ib tug tuaj pab neb zov ces nkaum kiag qhov pawv ces pom xwb xwb. Xyov li. Rau qhov neb mus tsev lawm ces nws yeej pom neb mus tsev ces nws tsis tau mloog tuaj rau nws ntshai ntwg. Tsis mog. Cas npaj no ntuj tsis paib kom ntes laib os. Cav nkaus tej no niam mas tsuj tuag tag no yog leej twg tsuj thiab no. Nrhiav tsis pom li. Paj no ces, paj no ces wb cov pawv me ntsis pem tsev pem hab. Ho xub tas los, xub tas los no pawv ti nkaus puag nram tej no lug. Vauv, ntshe yuav ntes tsis tau tub sab li os. Zoo li yus no xwb na, ntshe ua tub sab tseem ntes tau yus xwb thiab. Ruam mus yus no ntshe pliag tub sab, ruam mus yus khuj ces ntshe. Npaj no ces kuj yog tej no tsis nyiag na. Nws ntshai tsam neeg pom ces nws khiav tsis yeej. Peb hlav sau, hlav sau tau cas lam ua li ntawd lauj. Hais tus poj niam tus txiv na. Keej tiag, kuv txiv yeej tias thaum hluas nkauj yeej keej keej os. Lawv yog huas nab. Peb ev kawm tuaj sau tag, peb caij tsheb loj ev kawm tuaj sau. Twb ntshaw tsis ya pleev tshuaj rau kom muaj tsab na dab tau ua kom tub sab muaj siab. Ib tug tsis pom los tsam ib tug tuaj ces ib tug pom. Thiab peb qhov no mas lawv paub hais tias koj teb qhov no, kuv teb qhov no no ces yog lawv pom kiag tus neeg txawv ces tej zaum lawv, yus dhau lawv ciam ces lawv yeej paub tias yog mus nyiag li no ces nws tsis tau luag tawm los saum qhov puag nram tej nrad na. Lais lub puag nram ko nws tseem mus nyiag kiag thiab ho lais ho. Nws mas ntshe cav nyiag tag twb nqus tag ib tug luam yeeb nyob hauv tsev thiab. Tsis paub hais li lauj. Tsis pom tes ces tsis paub hais li ho. Ua li Hmoob Mes Kas sau sau ntawd los hais kom caw koob ua caug ntuj yuav caw tau cas. Paub caw li. Tseb mog, nyiag txhua xub los yeej yog yus los tsev mas mam nyiag no tas li. Mam nyiag no thiab. Kuv thiaj koj tias ruam tshaj tub sab tub cas txhom tau na. Li ntawd no peb yuav npaj mus xyuas yam tub sab muab yam nyiag tas ces peb mus ncig ncig tag ces kuj tsis pom lawm na. Xub no ces nrhiav tsis tau ces tej no tub sab yeej muab nyiag tag ces kav liam tsis pom tes tsis paub hais na. Ces li ntawd yog yees no rau nej cov phooj ywg sawv daws tau saib xwb peb mam li sib ntsib dua na. Ua tsaug nej lub sij hawm los saib os.